Алымкул Үсенбаев, Олжобай менен Кишимжан. Олжобай менен Кишимжан түн жамынып качып чыгышып, Жийдели деген ажайып кооз жерге келип, ат өргүтүп жатып калышат. Багыштарга берген убадасынан чоочулап, аркасынан элин көчүрүп келген Кудаке ал жерге келип көч тындырат. Ошол маалда Кудакенин кыздары бүлдүркөн терип жеп жүрүп, Олжобай менен Кишимжандын оттоп жүргөн аттарын көрүп калат дагы. Эки ашыктын ушул жерде экенин Кудаке бузукка кабарлайт. Ошондо Кудаке бузук Олжобайды кармап калмакчы болгондо Кишимжан сулуунун тынчсызданып Олжобай баатырды корчулап айтып турган жери. Айланайын женим атыңа минип кетегір, апа кең буздуп жүргөндүр айлыңаң аманды жетегір. Калкындын жүзүн көрөгөр, карыган апаң көз өссөң өз колуң менен көмөгөр. Уктуңдуң Олжом сөзүмдү кууп жүргөн душмандар албазын кармаптың өзүңдү. Қалсам қолды мен қалам ыза құрдық қылбаза, қинап жандың ұрбаза, түбің өлтірің албай төзімді. Қарматпай қачып кетерзің табында тұрат, қарабос ант қармашып бір жүріп ашық түріп болдық дос. Аманат жаным садағаң аман бол Олжом қайыр құш. Қарма қылам уну деп Кудаке қарышып турат еш аштырып. Кайыр кош айтып Кишимге қалың топтың аралап Олжобай чыгып кетти бастырып. Олжобайдын кеткенин турган эл бары көрдү дейт, камалашып тоскондор как жарыла берди дейт. Олжобай чыгып кеткен соң ак желкиге камчырва Кишимжандын жанына баягы Кудаке шайтан келди дейт. Кара ташка турсуңбу жигиттер аттан түшө калгыла, карындашым Кишимжан мунун кийимин сыйрыптың алгыла. Даалызын тилип от салып, таманын тилип чок салып, кызда болсоң аябай кыйногоң абдандың алгыла. Кудаке мындай деген соң жанындагы жигиттер аттан түшө калды дейт, ак жибектен чапанын жонунан сыйрып алды дейт. Аң тарагунду шамшар бир кал бир жердене калды дейт. Даражыдан көйнөгү далдалынан бөлүндүң, ууздай болгон ак этиң ар жеринен көрүндү. Өлтүргөн кара жаш эки көздөн төгүлдү. Кулжыгач менен энеси жүгүрүп келдиң чыңырып. Итере сал деделең алы кеткен кемпир чалкалды көтеңді жыгылып. Абдан курдук кылды деч, камчылап сабап урду дейт, душманын тутуп алгансы бурдурганың карындаш. Ак желкинин үстүндө уялбай бузук турду дейт. Акырдан көрүп Олжоңдун ошондогу жалатын келди дейт. Кыз Кишимжан сулуунун кыйналганын көрдү дейт. Жүрөгү күйүп өрттөнүп жан ачып жаман болду дейт. Астында бадам кызыла танан алдыны көстөйдү умтулду. Кыз Кишимжан сулуунун кыйналганын көргөн соң Олжобай карап турсунбу. Аңырдай оозун аштырып, ак көбүгүн чаштырып, аркардай санын түрүлтүп, ак коёндой түйүлтүп. Мен үчүн кордук көрдү деп турна моюн кара көз турса, Кишим келтек жеп турганым менин жөмбү деп. Кабыландай көк жалер Кудакеге бет алып, аң ошондо качырып сала берди дейт. Башкасына карабай куланды жолборс кандай курчалган топтун ичинен Олжобай Кудакенин бөлдү дейт. Бара-бара күчөгөн суутса боюн түзөгөн, кылтыйып тапка келгенде жаныбар кыйкырыктың күзөгөн. Гүлдү бадам кызылат узатпай жетип барды дейт, уялбайсың бузук деп жандай түшүп Олжобай жакасын алды дейт. Атынан таптак көтөрүп, ударып алып бузуктун оң такымга салды дейт.
Takımında çalınıp tayak ezi Kudaken oşondon arzın aytıptı kaldı deyt. Aylanayınca enim ölgündü ömür tiregim ala kaçkan tayecen azabın tartıptı cüdödüm. Elimdin birin kaltırvay erçip köştüm артыңдан vurun düşman bolsоңdan emen başı yeyindi barkına. Bizdi da koşun el kılıp koşkun jenimdi kalkına. Kişim jandың özüň al özüň жооп berersiň atigin üç bakıştındı şartını. Dep Kudake kevaysaң ol jobay makul gördem. Tun aytkan sözünden uyalı boljoңu göndemi. Taş tavanı takımdan öte beret bilbesti kuşunda er kökürüklü batırdan. Uyatın bolsa geçkin dep günümdü tayke keskin dep tuğra tarttın ol jobay güldü adam kızıldı tayake tartıma doy mingin dep. Anday bolsa tayake jaraşalığı köbüz jakşı boldu ve jürgün dep. Güldü adam kızıldı Kudakege mingizip canında turat ol jobay jendigin do bilgizip. Ayıldı көздөп келдемиң отыргандан ol жобай мойнуна чылбыр салгын деп кашындагы жигитке Кудаке кабар ой бердеми. Амалын карап узуктун алдыртан камдап койду таң аралашып тургандан аркаңдан келип олжоңдуна ошондо чылбырды салды мойнуна. Камындырбай олжоңду сыйрытмак салып бу деми кайра тартпас асылга капиле төлүмдү кыл деми. Мойнуна салбырдын учундалган илдемиң ол жобайдын өлгөнүн турган эл барды билдеми. Ол жобай жен өлдү деп көргөндүн баары чыңырдың ол жобайдын өлгөнү кулжу качкан ою болду. Turgan kardan kempir çalı kucakta barıp jığıldı. Kudake soydu munu dep ototoy buzdup çıngırdı. Kartan kempir kartan çal kulunum dep kucakta veň üstünde jatattı kulanıp. Emele görgün ol jobay jatıp kaldı de sunalıp. Kesirdi bölüm jolugup kesken talday kulanıp. Jarkıragan nurdu жүз jatıp kaldı mı kuvarıp. Jarda eldik dep karashıp köbünün gönümün alıp. Kaygırdın eldin bari soy kayran batırdın öldü dep. Irol jobay jalgıstın koluna tibey namızı kalın kıpçak kövelge munun kaydan bozundu davışı. Kudake süylet barkıldap kempaydan kegim aldım dep. Jana çiy turgan kişi jok jar köçürüňe salgın dep. Eň kaldı çılmayran anan elim göçüp bargın dep. Jay jayıňa konup al jayıt korgondu belen dep. Kim karşı çıksan uşuntüp men jazasın kulguňy berem dep. Hattan düşpöy akşıngdap Kudake turat eleň dep. Kim akılman kim jaman anın ajıratıp toň el bilet. Bozdop bir ilap kişim cananan bir üyde tursan et elmirip. Bir adam kelip kevaytat kayran jeningde öldü dep. Boş oğlum taڭılıp açeşseň bulu birimde öňar kimge kişimdi jalınıp. Aşık bulum dep jürüp akırı kalgan eken kovay kuşum ajaldı torguňu çalınıp. Ölüp kalgan kişigen ilabay memi kaygırıp baram dep jürgön baladan men kalıpmın anıklıň ayrılıp. Bütün emes Kudakeň anın aytkanına gönöýüň kolumdu çeçip koygulaň ol jobaydın ölügün öz gözüm menen de göröýün. Taڭılgan kolun çeştirip kişim can çıktı talaga. Küyböy jürek koyobu başınan küygöne balaga. Akırı sögün kaldı de oň eli jogin talady. Kişim can geldi buralıp sakaday boyu çıŋalı ve sargarıp öňüňe kuvarıp. Kaşına gelip karasa kayran jeniň ol jobay ölüp jatatdy sunalıp. Kişim can ol jobaydy görgönde jığılıp kete jazdadyň ol jobaydyn üstüne. Kişim can koşudu kulanıp hayrat kılıp toktoldu jüregi güýüp ot boldy. Ölgün eken ol jobay men öz gözüm menen gördüm dep. Ömürün kıydın Kudakeň ört çalındıdyň erdin dep. Kayran elden ajırap kantip bolom gelini men tigi kalın bagışdyň eldin dep. Mundan arky jaşoonu Kudake saga berdim dep. Konuştan eldi kozgoldup sen koşun kurabı geldin dep. Atam bolsa karıgan alı jetpe tarişken asılıp jürüp bizdi sen akırı mintipdi jengdin dep.
күйө турган кишисин күйүткө салып турасың, сага айта турганды кебим көп. Карындаштын сыртынан калың жеген кудаке, катының бергин мен үчүн жумшасын багыштуу келин деп. Кайран элден ажырап өзүм тирүү калбаймын, а менин эрде мени кеч мага акыры келген өлүм деп. Малым эле башынанды көңүлүңдүн ярамы, жүргүзбөдүң дүйнөдө сен жүдүндө жапжашуу баланы. Ошентип үзүлдүң эки жаштын талабың, олжобайдан ажырап анан кишим жанжалгыстуу калабы. Мелтиреген кайран эрмен деп жүрүп өлдүң деп, жигит өлсөң шейитсиң жийделүү сонуңду төрдүн деп. Ала качам деп жүрүп сен азапты далай көрдүң деп, жалгыз кантип таштайын мына жаныңа мен даңы келдим деп. Жеңине каткан канжарды чыгарып колгоң алдеми, кишим жанган тер экен деп эл жуулдабы калдым. Эл арачы түшкөн жөңет жүрөгүм ал деме, курбум кайда жүрсүң деп анан кучактап басып калдым.